Nande bapa turang ras senina ngawan perpulungen GBKP se-Klasis Sumbagsel, runggun-runggun kam si ngikuti kebaktin secara online, meriah ukurta bengket kita ku bas pekan kebaktin keluarga i bas wari si peteluken. Sope denga kita megiken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. O Tuhan, i bas paksa enda, seh me bagin kami guna megiken sada bagin KataNdu. Pengasup kami, Tuhan, i bas ndengkehken KataNdu e gelah tuhu-tuhu banci mentas bas pusuh kami dingen erbuah pe i bas kegeluhen kami. Bereken KesahNdu si Badia gelah mimpin kami, gelah banci pe Kesah e tetap lalap ngingetkenca kerna kai si harus idalanken kami selaku anak-anakNdu. Reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, kami enggo sikap megiken KataNdu. Amin. Si jadi bahan oratenta i bas berngi si peteluken enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e mekap Masmur 38, ayat 8 seh ayat 18. Adi enggo sidat mari siperdiateken, bagenda nina kata enda. Dagingku ngindet erkiteken penakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku, pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku, kelesehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit ndeher ras aku, perban ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding. Gedang-gedang wari si jahat saja irencanakenna guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan, Dibatangku ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap. Sehna i jenda tema si seh man banta i bas wari si peteluken enda e mekap jabu si mejuah-juah. Mejuah-juah enda dalam ertian pentingna kesehatan i tengah-tengah jabu, tengah-tengah keluarga, baik e sehat secara kula bage pe secara perukuren. Adi ibelasken kesehaten e mekap sada erta si mehergana kal i babo doni, kesehatan adalah harta yang paling bernilai. Mungkin nggom kita bosan begisa. Tapi bukti nyata melala siidah jelma si sakit. Labo ia peltep-peltep ertoto man Tuhan, mindo penampat, mindo gelah lampas ia madan. Tapi perlu akap kami kita menyelidiki sada hal si kurang bagi si ilakoken pemasmur e mekap Daud si ioge kita. Masmur enda bagi batang belin pengogen si ioge kita enda e mekap masmur pertoton i bas kiniseran. Adi bas bahasa Indonesia ikataken doa pada waktu sakit. Tapi mbue kang penafsir Alkitab ngatakenca bahwa Masmur 38 enda e mekap Masmur pertobatan. La terjeng pemindon penampat si lit i bas perikop enda, tetapi pengakun kerna salah lepak pe iturikenna. Nah, enda akap kami si kurang Bicara lit pe pengalamen-pengalamen i bas kita kerna sakit pinakit, mungkin jelma si idah kita. Melala jelma adi ia menghadapi sakit pinakit, justru dia menyalahkan keadaan. Justru dia menyalahkan orang lain. Bahkan tidak sedikit pula yang berani menyalahkan Tuhan, nalahken padan nggeluh. Si ilakoken Daud i bas pengogenta Masmur enda, i bas penakit si nderpa daging kulana, igejapkenna bahwa enda salahna. Enda erkiteken dosana, erkiteken perbahanenna. Dalam pengajaren Perjanjian Baru, Yesus pe ngajarken kerna si enda, hukum tabur tuai. Kita pe secara umum manusia mengakui bahwa ada hubungan antara sebab dan akibat. Adi melawen man, kelihen. Adi lalap la man-man, enggo dungdungen. Banci kita gemetaran. Adi terus-menerus perilaku si bagenda rupana, tentu muncul penakit maag. Jadi ada hubungan antara sebab dan akibat. Khotbah enda senina ras turang, labo ate gelahna nambahi sinanggelndu, ntah lit gia kam perpulungen si bas paksa enda mungkin sedang mengalami sakit penakit, sedang terbaring lemah. Enggo ka pe kita suin ka pe belas-belasken pandita soal dosa. Ai reh suina ngateku e bandu e nindu misalna, situhuna tujun labo kerna si e. Nuate si kupeseh arah renungen enda e mekap, selain kita berusaha la peltep-peltep mindo kesembuhan dari Tuhan, jangan lupa, ola kita lupa ngakuken dingen ncidahken pertobatenta. Sebab sitik buena pinakit si lit si turah i bas daging kula kita si sakit enda, lit nge enda erkiteken perbahanenta, erkiteken dirinta. Si idah ndai senina ras turang, Daud ngakuken salah lepakna. Janah mungkin pengalamen pemasmur enda pernah ka nge enda si alami, janah sieteh maka kote daging kula mbelin kal kepe pengaruhna ku bas mentalitasta, ku bas kondisi kejiwaenta. Ayat 9 ngatakenca, "Pusuhku getem." Enda keterangan bahwa rasa sakit itu tidak hanya lagi sebatas badan saja, tapi rasa sakit itu sudah merasuk ke dalam hati. Ayat 11 ngatakenca, "Mataku enggo seleng." Selama enda aku pe secara pribadi seleng enda pengertinna si kutehna hanya sebatas termenung. Tapi kudarami i bas Kamus Bahasa Karo, seleng enda pe kepeken ertina mata menjadi kabur karena terlalu sering menangis. E pe ikataken seleng. Mungkin si ingandungina erkiteken rasa sakit yang tidak tertahankan lagi, mungkin termasuk pe ingandungina kerna kegeluhenna si lanai banci erkai pe erkiteken dalam masa kondisi sedang sakit. Ayat 12 bahkan ngatakenca teman-teman dingen kade-kade pe lanai nggit ndeher, kade-kade pe nadingken aku erkiteken ugahen dagingku. Berarti kondisi sakit ini juga mempengaruhi orang lain di sekitar, mengganggu mentalitas orang lain juga, mengganggu kejiwaan orang lain. Lang situhuna labo kita sampai hati adi lit kade-kadeta si sakit jenari sitadingken, tapi mungkin dagingna si ugahen enda pe situhuna sudah sangat mengganggu pandangan mata, mengganggu kenyamanan orang-orang di sekitarnya. Bahkan imbang-imbangna, musuh-musuh si atena munuh pemasmur enda pe, segedang-gedang wari tetap merencanakan si jahat. Kita enda senina ras turang adi nai lit imbangta. Dikune ia sakit, misalna ntah pe lit kemalangen i bas dirina, tentu kita pe kepate kang amin gia ia imbangta. Mekuah kang ateta. Tapi begitu berat yang dihadapi pemasmur. Musuhna pe tetap denga ngerencanaken si jahat amin gia pe ia i bas kondisi si sakit. Pengogenta enda senina ras turang agak sedikit kontra keadaan pemasmur ibandingken katakenlah Masmur si populer, e mekap Masmur 23, i ja iturikenna, "Ku mbal-mbal si meratah ipesenang-senangndu aku." Mungkin pada saat itu dalam Masmur 23, kondisinya sedang sehat. "Ibahanndu man-man si mbelin i lebe-lebe imbang-imbangku." Menunjukkan bahwa Tuhan, dia merasakan Tuhan berpihak kepadanya. Kerina enda senina ras turang situasi enda banci berubah. Labo situhuna keleng ate Dibata si berubah. Tapi kalau kondisi kesehatan kita menurun, dunia ini pun akan menjadi berubah. E maka senina ras turang, si pemena kal, man banta kita si sehat denga. Njagai kesehatan, njagai pola hidup, jaga pola makan. Itu bukan persoalan individu dan personal diri kita saja. Bicara sakit pagi aku, aku nge nggengkenca, ninta rusur membela diri kita. Atau misalna, mbiar kita sakit erkiteken khawatir akan tanggung jawab pribadi kita, lanai kari aku banci erdahin. Bicara sakit irawat i rumah sakit tinggi biayana. Hanya bicara soal pribadi diri kita sendiri. Tapi situhuna arah oratenta wari si sendah enda senina ras turang. Menjaga kesehatan itu juga adalah perintah Tuhan. Sebab kita itepana mbarenda sehat. Sebab kita itepana mbarenda la lit kurangna. E makana menjaga kesehatan itu juga satu bagian pembuktian iman. Sebab adi daging kulanta mejuah-juah, e kap ndai temanta, jabu si mejuah-juah. Adi dirinta secara pribadi mejuah-juah, otomatis kita akan bisa menghadirkan kejuah-juahen man kalak si nterem, khususna minimal i bas jabunta. Ya. Bayangken min piga kalak kapndu anak-anak i doni enda si mengorbanken cita-citana, la lanjut sekolahna, itolakna pendahin amin gia pe tawaren pendahin e situhuna sangat prestise. Ya. Erkiteken kai? Njaga orang tua si sakit. La banci nggedang sekolah anak-anak, la banci meganjang sura-surana. Erkiteken kai? Sakit nandena. La lit si ngurussa. Sakit bapana, la lit si ngurussa. E makana, ketika kita sakit, itu bukan hanya persoalan urusan diri kita sendiri. Lit sangkut pautna kerna kejuah-juahen i tengah jabu. Enda me ia pembuktian iman kepada Tuhan. Enda me ndai si ioge kita ndai, ntah iogeken tuan rumah ndai i bas pengogen bagin si pemena, kerna uga ndai Timotius pe ipesanken Paulus, gelah ia pe njaga kesehatenna. Ia pe njaga kesehatenna. Ola kam minem lau saja, tapi inem pe sitik anggur. Erkiteken Timotius enda punya penyakit gangguan pencernaan, dan Tuhan menjadikan segala sesuatu di dunia ini bisa menjadi obat, termasuk melalui anggur. E makana perlu ijaga kesehatan erkiteken kai? Dengan tubuh yang sehat, Timotius bisa melakukan banyak pelayanan yang sangat berdampak. E man banta kita si sehat denga. Man bandu, senina ras turang, si mungkin i bas paksa enda lit denga keluhen penakit. Ya. Selama enda kita mungkin terus-menerus berdoa dan belum menemukan jawaban. Arah renungen enda, si ate kami ipeseh kami pergegeh man bandu, E me kap si tersurat i bas ayat 16. Ayat 16 ndai si ngatakenca, "Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap, Tuhan Dibatangku, ngaloi aku." Kondisi si inanamindu genduari enda mungkin tidak menyenangkan. Realita mungkin kam dipaksa untuk berhenti dari segala aktivitas erkiteken lanai ngasup. Mari kita menyelidiki kehidupan kita. Adi selama enda kita sibuk erdahin, sehat daging kulanta enda, melala dahin si banci ilakoken kita. Mungkin kita tidak sempat untuk mengkoreksi diri, la si inget pe. Atau si peduaken, selama enda kurang kita bersekutu ras Tuhan. La kita hadir misalna sekali-sekalin bas kegiatan gereja erkiteken kai, "Ia padit kal dahinku sangana e." Ya, dengan harapan orang di gereja memaklumi keadaan kita. Oke, manusia bisa memaklumi. Tapi bagaimana dan apa kata Tuhan? E maka i bas kondisi genduari enda, selain harus kam terus bersemangat amin gia pe kelemahan tubuh, tapi kuakap penting kal kita mengkoreksi kehidupan kita, memeriksa kembali kehidupan kita. Enggo nge pernah kita ngakuken salah lepakta man Tuhan? Tidak hanya sekedar meminta kesembuhan, meminta kesembuhan. Pernahkah dalam doa itu kita selipkan juga soal pengakuan kita dan tekad kita untuk mau bertobat? Si pertama. Si peduaken, bukankah ini kesempatan bagindu untuk beristirahat dari semua kesibukan? Padahal selama ini kesibukan itu menjadi alasan untuk, iya, membatasi kita untuk terlibat dalam persekutuan dengan Tuhan. Rusur, sulit siakap reh ndahi Tuhan erkiteken kesibukenta. Genduari enda, lanai kin banci sibuk erkiteken sangana kita sakit. Pakailah waktu ini untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Bagi si tersurat i bas ayat 16 ndai, "Kam saja pengarapenku, Tuhan." Adi selama enda sibuk kita bekerja sekuat tenaga, e maka i bas masa sakit enda, ada hal positif yang bisa kita lakukan, yaitu berdoa sekuat tenaga dan berharap sekuat tenaga. Kesibukan pekerjaan yang selama ini menjadi halangan, hambatan, gundari enggo hilang. Bebas sebebas-bebasnya kam mau mendekatkan diri dengan Tuhan. Lanai lit halangenna. Tapi adi misalna kita menghabiskan waktu dengan keputusasaan, si lit yang ada, pasti kondisi kita pun akan semakin memprihatinkan. Endam saatna kita menghargai kesehatan kita. Endam saatna gelah kita pe menghadirken kejuah-juahen man isi jabunta. Tentu, perlebe harus pe siciptaken kejuah-juahen dalam arti kesehatan man dirinta pribadi. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si masu-masu katana. Amin, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Bapa, katandu enggo idengkehken kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah kami tetap ngergaken kesehaten. Makeken kerina akal pikiren kami, usaha kami, gelah banci min kami reh sehatna, termasuk pe makeken waktu kami, umur kegeluhen kami enda alu pentar, gelahna la kami ndabuh ku bas cobaan sakit pinakit si erbanca kote daging kula dingen kote ka pe pertendin kami. Pengasup kami, erkiteken Kesah Si Badiandu icurcurkenndu man kami. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.